Mas yog li ntawd, mej txhob xaav has tas cov tshij dlaaj kws puab yog hem, puab yog đảng phái chính trị Việt Nam Cộng Hòa na puab tsis muaj hwj chim. Luag yog ib lub tổ chức chính trị, luag muaj luag thawj coj khov kho nyob puv lub nplaj teb no. Ho ho ho, Vam Meej, koj cov niam thawj coj khov kho uas nyob puv ntiaj teb yog cov no los? Koj cov niam thawj coj yog tib cov niag yawm laus uas yim cuaj caum xyoo mas yuav tuag tuag nkag qhov no los? Es koj cov niam thawj coj tej cov niag uas mus mus kev twb mus tsis taus no los? Koj cov niam thawj coj khov kho na, koj cov thawj coj khov kho yog tej cov niag uas taus kev twb mus tsis ncaj no los? Es koj cov thawj coj yog cov niag uas coj kawg twb coj tsis zoo no los? Tib cov yawm laus no es cov no hu ua thawj coj khov kho es nyob tshuav lub teb chaws no ha. Luag tswj luag haiv neeg, luag coj luag haiv neeg. Ces yog li ntawd, koj kuv peb moog luag twb tsis ntshaw peb, luag twb tsis yuav peb. Kuv tus Vam Meej no mas twb tsis has xav has puab nrhav yus na. Koj moog thov ua puab tus pej xeem xwb, puab twb tsis yuav koj no, qha rua mej paub na. Yog koj tsis register, koj tsis ywm rua puab muaj ntaub muaj ntawv, ib yaam li koj tsis ywm tsis moog ua xaam xaj rua puab ces puab yeej tsis yuav koj. Nws zoo li ntawd. Vam Meej os, Vam Meej, ua cas koj nim hais tias koj yuav, koj twb tsis muaj peev xwm yuav mus nyob rau hauv lawv cov niag pej xeem es koj yuav mus ua xaam xaj lossis koj yuav mus ua dab tsi koj thiaj tau nyob no, koj niam qhuas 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 cov niag Việt Nam Cộng Hòa no. Ua cas lawv cov no tib cov niag zoo li no na, tib cov yawm laus niam binh chủng thiết giáp na, ob niag tus yawm tej cov niag uas dùng bạo đi mì tôm coj los ua vũ khí na, es tej cov niag txiv ruam txiv ntse tej cov niag uas taus kev twb yuav luag nrog toj no, tej cov no koj tseem hais tias zoo thiab no. Yawg Vam Meej, cas koj lub niag hwj chim qis ua luaj, cas koj lub niag hwj chim koj mus thov ua pab niag thov khawv no cov niag leev xwb koj twb thov tsis tau thiab. Es tsis txhob hais txog peb teb chaws Việt Nam os, tej niag pab uas ua ua qhev no, tej pab uas dev noj quav, Meskas quav no, koj twb thov tsis tau mus ua lawv tus pej xeem thiab ces koj noj quav xwb os, koj noj quav koj tseem sawv ntxov zog thiab os Vam Meej, Vam Meej. Hnub no kuv lus no yog kuv lus qha qhov tseeb rua cov nam cov txwv cov phooj cov ywg, kws mej tau hnov cov tlev caum nqaj nav thaam es mej txhawj xeeb txug mej naj nub sau ntawv tuaj rua kuv hab kaw lus tuaj rua kuv. Es hnub no kuv lus qha qhov tseeb rua mej. Vam Meej, koj qhov tseeb es yog qhov cov tej tug yawm laus yuav luag tuag, yuav luag tuag no, yuav luag nkag qhov no es binh chủng thiết giáp no los? Es koj cov uas qhov tseeb no ces yog qhov uas koj dag hais tias Việt Nam tus lav kawj uas màu đỏ es muaj lub ua xaus ntawd tsis tau tsho rua yus lub teb chaws no es yus lub teb chaws twb muaj tsho ntau lawm ne, kuv twb ua tawm rua koj pom lawm ne. Es koj qhov tseeb es yog qhov hais tias Việt Nam tsis muaj đại sứ quán nyob tim Mis no, tim Mis twb muaj đại sứ quán huv si ne. Es ua cas koj yuav dag ua luaj? Es koj dag ua luaj los koj tseem tias koj los qhia qhov tseeb thiab no. Tsuas yog cov niag ruam qauj, tsuas yog cov niag uas phạm pháp, tsuas yog cov niag uas tawm tsam teb tawm tsam tshawb thiaj li nug koj xwb os. Koj tuaj ua Việt Nam Cộng Hòa tog ces koj yog peb tus yeeb ncuab lawm os na, koj yog Việt Nam Cộng sản tus yeeb ncuab os. Koj tsis txhob hais tias Việt Nam nim muaj ob phe chính trị no, Việt Nam muaj tib phe chính trị yog Đảng Cộng sản xwb os. Ho nej cov uas tawm teb chaws xab nraud ces nej xav ntseeg teb ntseeg chaw xwb na. Es kuv hais li ntawd rau nej xwb os, nej tsis txhob mus noog Vam Meej na. Vam Meej mas dag tshaj plaws li. Vam Meej xav hais tias peb cov nyob Việt Nam peb tsis